Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan terus menyebarnya kasus virus corona wan adanya surat edaran dari Mendagri bagi pejabat daerah untuk kada melakukan kunjungan kerja ke luar daerah, maka anggota DPRD Banjarmasin akan menunda kunjungan kerja ke luar daerah hingga akhir Maret 2020. Terus menyebarnya kasus virus corona wan adanya surat edaran dari Mendagri bagi pejabat daerah untuk kada melakukan kunjungan kerja keluar daerah, maka anggota DPRD Banjarmasin akan menunda kunjungan kerja keluar daerah hingga akhir Maret 2020. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Kamis 19 Maret 2020 memadahakan, sesuai dengan hasil rapat terbatas pimpinan dewan dengan seluruh ketua atau perwakilan fraksi di DPRD Banjarmasin, maka untuk sementara DPRD Banjarmasin kada menerima kunjungan kerja dari daerah lain. Begitu jua dengan wakil rakyat Banjarmasin kada melaksanakan kunjungan kerja ke daerah lain. Keputusan ini diambil untuk menindaklanjuti surat edaran Menteri Dalam Negeri nang menghimbau pemerintah daerah membatasi bubuhan pejabat bepergian keluar guna mengantisipasi wan mencegah penyebaran virus corona. Politisi Partai Amanat Nasional ini pun menjelaskan, untuk agenda kegiatan dewan lainnya tetap berjalan nang kaya biasa, di antaranya rapat kerja komisi dengan mengundang SOPD sesuai mitra masing-masing. Jadi hari ini kita merubah jadwal Banmus yang sudah teragendakan di Maret 2020, yang mana jadwal-jadwal kegiatan DPRD untuk perjalanan keluar daerah itu sampai di 31 Maret kita tiadakan, kita tunda istilahnya. Jadi itu pun kita karena menyikapi masalah COVID-19 dan surat edaran Menteri Dalam Negeri nomor 440 garis miring 2436 garis miring SJ. Jadi di edaran itu pun kita harus bisa merubah jadwal kegiatan-kegiatan DPRD sampai di bulan Maret lah dulu. Nanti kita agendakan lagi di akhir bulan Maret ini untuk menyusun program di bulan April nantinya. Sementara itu, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Muhammad Yamin, menambahkan, penundaan perjalanan dinas keluar daerah wan membatasi tamu luar daerah ini sudah hampir diberlakukan seberataan daerah di Indonesia, termasuk di Banjarmasin. Tujuannya untuk mencegah masuknya virus corona ke Banjarmasin. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta bagian sekretariat DPRD untuk menyediakan peralatan kebersihan nang kaya sanitizer di kawasan kantor wakil rakyat di Jalan Lambung Mangkurat ini. Akan ditiadakan lah bahasanya seperti itu. Jadi untuk kunjungan kerja ya, untuk kunjungan kerja yang dari luar daerah lah ya, itu tadi akan ditunda lah gitu lah seperti itu. Namun tetap kalau kegiatan di kantor seperti biasa lah ya, Pak Ketua lah. Namun kami berharap dari sekretariat juga harus menyiapkan apa-apa yang perlu disiapkan dari termo orang yang masuk ke kantor DPR, Termogan. Sama apa tuh, sanitasi pencucian tangan itu masuk ke dalam kantor. Nah, jadi kita minta juga tadi di sekretariat untuk menyiapkan itu di